7 Sorry, I'm late. Doesn't matter. Yeah, welcome. No problem. Welcome. Yes, okay, we can start, Father. Sorry. Oh, it's okay. So you're not very late. It's only a few minutes. အဲ့မနေ့ကလေးဆရာ 7C နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒီခေါင်းစဉ်လေး9မျိုးကိုပြန်ပြောပေးပါလို့ Oh, hobby. Yeah,ကျွန်တော်ပြောလိုက်မယ် So, do you want us to say again 7C? So last night I already said. So can you explain again, Father, or I will do it? You can explain. You can explain. Okay, just recap. Okay, You okay. can explain. Okay, please.ခေါင်းနေကုန်စဉ်းစားနေတာဘူး Samuel Sola, မနေ့ည 7C ကကျွန်တော်ပို့ထားသေးတယ်ဆရာ Messenger group မှာလေ တွေ့တယ်ဆရာဒါပေမဲ့အဲ့မှာလဲ तू ရှင်းတယ်ဆရာဘာသာပြန်ထားတဲ့ဟာလဲတွေ့တယ်ဒါပေမဲ့လဲအဲ့မှာ तू က6ခုပဲဖြစ်နေတာအဲ့ဒီအကြောင်းကျွန်တော်ခေါင်းစဉ်လောက်ပဲပြန်ပြီးတော့ပြောရင်ရပါပြီလို့ဆိုပြီးပြောတာ မနေ့ညဒီထဲမှာမပါတာပါရှိလဲဆရာ အဲ့ 7S ထဲမှာကျွန်တော်ပို့တာထဲမှာ 7S တခုပဲရှိရစင် clear correctဆိုတဲ့ဟာလားမသိပါမရှိတာ correct ဟုတ်တယ် correct တခုပဲကျန်ခဲ့တာ I think for the last night we miss correct Okay. That's the good. rest Okay. are already included. Okay, very good. Yeah, that's good. Yeah. Did the student find useful those 7 C's and remember all of them? Doesn't matter the order as long as they remember everything. It's not Yes. a problem with So the order. can you do you want to explain about correct? Okay. Yes, please, Father. Okay. Okay. Samuel Sola မနေ့ကကျန်တာက correct ဆိုတဲ့မှန်ကန်ခြင်းပေါ့နော်မှန်ကန်ခြင်းဆိုတဲ့ကျန်တယ်အဲ့ဒါကိုသူခဏကြာအခုပြောပေးမယ်နော် ဟုတ်လေ तू မနေ့ကပြောတဲ့ထဲမှာ correct ပါတယ်ကိုတော့ဆရာရဲ့ completeness တစ်က coherent I think Father coherent ဆိုတာမသိဘူး coherent is missing. Okay, yeah. Coherent is missing, correct. Yeah, coherent, coherent, Yes. So the coherent means it is the message should be systematically organized. It is a order, so people can understand better. For example, you are going to cook rice. So before you cook the rice, you need to have rice first of all. Then you need to have water. You need something to cook the dish. Then you have to have fire. So once you have that, then you have to cook the rice orderly. For example, you need to heat the water first. Then you put the rice. Then you wait for some time until it boils. So there is order. You cannot cook the rice first, then water later. So there has to be order. So that's anything to be an activity should follow a coherent manner. So that's the meaning of information should be organized in a systematic way so that people can understand better. So because our minds are organized that way. Okay. ဆရာစလုံးပေါင်းလေးစပြောပါဦးဆရာ CHOERENT CHOERENT မနေ့ကကျွန်တော် Messenger ထဲမှာလည်းထည့်ထားတယ်
Hola, how Ba ba le pura le sia messenger le ta de ji on no. Oh, messenger တော့ကျွန်တော်သိမကြည့်ဘူး white ကိုဟရဲဆိုတာကတော့ဆက်ဆက်မှုချစ်ချင်းပေါ့ဆက်ဆက်မှုချစ်ချင်းဆိုတာကဆရာကဥပမာဆိုကြပါစို့ပေါ့ဆရာမဒါမှဆရာပေါ့နော်ဆရာမဲဆိုတာပြောချင်တော့ကျွန်တော်တို့ကသမင်းချဲတဲ့အကြောင်းပြောတယ်ဆိုရင်သမင်းကိုဘယ်လိုဆက်ချရမလဲဆိုတော့ဥပမာအိုးတူရမယ်အိုးပြေဆန်ဘယ်ဘူးချရမလဲအဲ့ဒါပြီးရေဘယ်လောက်ထည့်ရမလဲအဲ့လိုဒီအကြောင်းအရာတစ်ခုကိုဆက်မှုရှိကိုကပြောဖို့ရည်ကြီးတယ်ပေါ့နော်ဟိုကိုခဏကြာကောင်းရင်အကြောင်းပြောလိုက်ခဏနေကြာမြကျင်းအကြောင်းပြောခဏနေကြာဣတလီအကြောင်းပြောလိုက်ခေါင်းစဉ်ကတော့တကယ်တော့စီးပွားရေးအကြောင်းဒါမဲ့ဟိုပောက်ကရတချို့ကြတော့ပောက်ကရပြောတဲ့လူရှိရလေဘာပြောမှမသိတော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးမဖြစ်ရဘူးတဲ့ကိုဟရဲဆိုတာကကိုကပြောချင်တဲ့သတင်းစကားဟာကိုရှင်းပြနေတဲ့အကြောင်းအရာအလုံးဟာစိတ်ဆက်မှုရှိရမယ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကဆက်နေရမယ်ကိုရောက်ဒီကြောင့်မဖြစ်ရဘူးတဲ့အဲ့ဒါကိုဆက်မှုရှိချင်းကိုheren လို့ခေါ်တယ်အခြေအဆက်မိမိဆိုလို့မရဘူးလားဆရာကြီးအခြေဆက်မိမိဆိုတာတဲ့ coherency ဆိုတာကတကယ်တော့ဆက်မှုရှိချင်းပေါ့ဆက်နေရမယ်ဟိုကတော့အချက်လက်ကြဆိုတာကတော့မရဘူးလားဆိုရဒါမှမဟုတ်ကြ factor ဖြစ်သွားမှာတို့အတိဘေကတော့အဲ့ဒါမဟုတ်ဘူး facts ကိုပြောချင်တာပါချက်လက်ပြောချင်တာမဟုတ်ဘူးတို့အကြောင်းအရာကိုဆက်နဲ့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ပြီးတော့ပြောတဲ့သတင်းစကားဖြစ်ရမယ်သတင်းစကားတစ်ခုကဟိုကိုရောဒီရောဟိုတောင်မြောက်ဒီတောင်မြောက်မဖြစ်ရဘူးเนาะအဲ့ဒါကို coherent လို့ခေါ်တယ် coherency လို့ခေါ်တယ်ဟိုမှာကျွန်တော်တို့ခုတလောတစ်ခါကျရင်ခေါင်းဆောင်တွေပြောတဲ့တချို့ဟာတွေပေါ့ကရပြောနေတာလေဘာပြောနေမှမသိတစ်ခါတွေကျရင်ကျွန်တော်တို့ကြားတဲ့ဟာရှိအဲ့ဒါတွေကတကယ်တော့ coherent မဖြစ်ဘူး coherent မဖြစ်ဘူးဟုတ်ပြီလားရပါပြီ Yes father we get 7C C7 Okay. My request to everybody is to remember all those 7 C's. Doesn't matter the order, as long as you remember every word of that 7 C's and make use of them for your speaking, for your writing, either it's a formal or informal, because that will help for your work to learn, to educate, to inspire people. ကျွန်တော်အနေနဲ့တောင်းပန်ချင်တာတခုအားတဲ့ဒီစီခုနှလုံးဟာဘယ်ကနေစရမလဲဆိုတာကိုမရှိပါဘူးတဲ့အရေးကြီးတာကခင်ဗျားတို့အနေနဲ့စကားပြောတဲ့နေရာမှာတင်းစကားရေးသားပြောဆိုတဲ့နေရာတွေမှာဒီခုနှလုံးကိုအသုံးချနေဖို့ပဲရည်တာရခံချင်တယ်တဲ့ဘယ်ဟာကအရင်ဆုံးလာရမယ်ဆိုတာမရှိပါဘူးအရေးကြီးတာကစီခုနှလုံးကိုအမြဲတမ်းအသုံးချဖို့ပဲကျွန်တော်မေတ္တာရခံချင်တယ်တဲ့ Especially for your profession, like you are writing a report or you are speaking or a presentation or even exam, you write reports. Make use of those 7 C's, which will be very helpful for you so that you become better and effective communicator. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာပဲလုပ်ပေါ့နော်ဘယ်ရုံးဌာနမှာပဲလုပ်ဘာလုပ်ငန်းပဲလုပ်ဟိုကတခြားလူတယောက်ကိုစကားပြောတော့မယ်ဆိုကြတဲ့ကွာဒါဆက်သွယ်တာပဲလေနော်တခြားလူတယောက်ကိုစပြီးတော့ပြောဖို့စဉ်းစားပြီးဆိုကြတဲ့ကွာကိုကသူ့ဆက်သွယ်ဖို့လုပ်နေတာပဲအဲ့တော့ဆက်သွယ်ပြီးဖို့လုပ်နေပြီဆိုကြတဲ့ကွာအမြဲတမ်းပဲဒီ C7 ပေါ့နော် 7C C7 ဒီဟာကိုအမြဲတမ်းစိတ်ထဲမှာမှတ်ထားပါတဲ့ Okay, so that's all. Any questions or any comments from anyone? တခြားဘာမှမေးစရာပြုစရာရှိပါသလဲကျွန်တော်အနေနဲ့လေဟုတ်ကဲ့အရေးကြီးတာအဲမှာတစ်ခုကဒီ gorgeous လို့ခေါ်တဲ့လေးစားသမှုပြုတဲ့အပြောဆိုအရေးသားကခြေခံပဲ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွေ့အကြုံရပါတော့ကျွန်တော်တို့အတွေ့အကြုံရဆိုရင်ကျန်တဲ့ဟာတွေကကျွန်တော်ထင်တယ်လိုအပ်ပေမဲ့နံပါတ်1ကတော့လေးစားသမှုပြောဆိုချက်ခါကတော့အင်တာမနံပါတ်1ရေးကြည့်လို့မိတာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတော့ yes, I'm sharing them all over 7C. For me, gorgeous is, I think, the first key that we have to be remembered whenever we plan to make communication. Otherwise, sometimes when we write or we speak emotion way, like we get angry or something that our words, our message might be rude or maybe not decent. So this is my experience. So I just share them. Okay, yeah, that's true. Those 7 C's, depending on the context, also will affect the way we communicate because of the context, because of the crowd, because of our own internal disposition. So sometimes that also will matter. Therefore, we need to be conscious of our moods, our internal feeling. Because if I'm sad, if I'm angry, if I'm happy, the way I communicate can also affect our message. Sorry, Father, can you say again? I missed some points. No, it's okay. This is not so important, but we can continue the new topic. We can continue the new topic when they are not tired. So let's begin on the new topic. Is that okay? Yes, Father, please. Okay. The one information is that although we are here 12 persons, but there are some people who are listening your lecture near their colleagues. I mean, the same family members. So we are more than 20 persons. This is what I heard this afternoon, that they are also learning, although they are not official students. Okay. If it helps them, it's okay. That's good. So no problem. Okay, let's begin. Hello, sir. Line Sorry, Father. Keep on. Okay, can we start? Yes, Father. Okay. So today we will discuss about knowing our audience people. So that's our whole topic. Sometimes it may be too technical. Know your audience. Okay, so this is what we explained on the first day, though there was no graphic, just we explained orally. So the elements of communication, if you remember that there is a source, the first one here, source, the beginning, like I'm speaking now and you are listening. So I am source and you are receiver. So when you speak, I listen, then you become source and I become receiver or audience, the target of your communication. Then we have encoding, we have channel, we have decoding, and there's also message. Then we have feedback here. This is the linear way of understanding a message. One way, then there is also the other way around. So communication, then the response. So today we focus on the receiver part. That is the audience, the target of our communication, to whom we communicate. And basically, in short, people. It can be one person, it can be a group, large group or small group or mass group.
ဒီဇယားကပြောခဲ့ပြီးသား source ဆိုတာကပြောတဲ့သူပေါ့နော် receiver ဆိုတာကတော့လက်ခံတဲ့သူပေါ့အဲ့တော့ဒီညကျွန်တော်တို့ပြောမှာကတဲ့ receiver ဆိုတဲ့သတင်းစကားကိုလက်ခံသူအကြောင်းကိုပြောမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့လက်ခံသူဆိုတာကတော့တနည်းအားဖြင့်ပြောအောင်တော့ပရိသတ်ပေါ့ကိုယ့်ရဲ့စကားကိုနားထောင်ပဲကိုယ့်ရဲ့ပရိသတ်အကြောင်းကိုပြောမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Okay. So this is a receiver. So who is a receiver? The person for whom the message is intended or target the focus of our communication or the message for whom it is meant. The So စကားကိုလက်ခံသူဆိုတာကတော့ကိုပြောတဲ့ဟာကိုသိစေချင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကိုယ့်ရဲ့သတင်းစကားကိုလက်ခံသူလို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ For example, the teacher teaches students, so the teacher becomes the agent of communication from whom the message begins, and the students are the audience, the receiver. So they have to understand message, what is communicated. It is either it is through oral or written, or in a company, the manager or the boss gives instructions or message to his or her employees. So the message has to be understood or decoded, either it is orally or written, in whatever form it is communicated. But what is decoding? Decoding. So there are two words we need to understand. One is encoding, the other one is decoding. So those are the technical terms. Encoding means how the message is packaged through some means. For example, a person loves a girl. So in order to express that the boy loves the girl, he gives either gift or a rose flower. Just like next month we will have Valentine's Day. Many young people, lovers, will give flowers or gifts to the girl they love. So that Okay. expression. Yes, I will interrupt you, Father. I will interrupt you because if it is long, your explanation long, I might forget. Okay, decoding ဆိုတဲ့ဟာကတဲ့ decoding တွေ့ရနော်ဒီမှာ DECODING decoding ဆိုတဲ့ဟာကကောင်လေးတယောက်ကကောင်မလေးတယောက်ကြိုက်တဲ့ခါမှာသူကသင်စီပန်းပေးတယ်ဗောသင်စီပန်းပေးတယ်အဲ့တော့သူကဒီကောင်မလေးကိုချစ်တယ်ဆိုတဲ့လက္ခဏာကိုဗာနဲ့ပြတယ်လဲဆိုတော့ပန်းပေးခြင်းအဖြစ်ပြတယ်အဲ့တော့ decoding ဆိုတာကကိုပြောချင်တဲ့သတင်းစကားကိုဘယ်လိုဖော်ပြတယ်လဲဗောနော်ဘယ်လိုဖော်ပြတယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကို decoding လို့ခေါ်တယ်တဲ့ decoding. Yes, Okay, Father, so please carry on. Okay, so first of all, the source encodes the message through form of a symbol or sign. So when the receiver understands the message, that is called decoding. So decoding is from the part of the receiver. Encoding is the part of the source. Yes. You take an example. Okay. Father, can you go the first slide again? The previous slide? The graph? Okay, yes. Okay, soဒီဇယားမှာ source ဆိုတာဒီနားမှာ encoding ဆိုတာပါနော် encoding receiver မှာကျတော့ decoding အဲ့တော့ encoding ကျတော့ပြောတဲ့သူဖက်ကနော်ခုနကောင်လေးဖက်ကပေါ့နော်သူကောင်မလေးကိုငါကြိုက်ရဆိုတာဘယ်လိုပြိုင်ကောင်းမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုစဉ်းစားတာကို encoding လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ငါပန်းပေးမယ်ပေါ့ပန်းပေးမယ်ဒါ encoding ပန်းနဲ့သူ့ရဲ့ချစ်ကိုပေါ်ပြချင်တာအဲ့တော့ကောင်မလေးဖက်ကိုသူကပန်းပေးလိုက်တယ်ပန်းပေးလိုက်တဲ့အခါမှာကောင်မလေးကအော်ငါပန်းပေးတယ်ဆိုတော့ငါကြိုက်တယ်လို့သူကနားလေလိုက်တယ်ကောင်မလေးဖက်ကနားလေတဲ့အဲ့ဒီဟာကို decoding လို့ခေါ်တယ် Let's take an example. Okay. Yes, please, Father, explain. Yeah. Let's take an example of traffic lights. So all of you know the traffic lights. There are three symbols. The first one is red.
which means stop. The middle one is yellow or warning that we must be careful or slow down. And the last one is green, means go. So those three symbols, meanings are attached. Red means stop. Yellow means be careful, slow down. And the last one is green means go. So the source has put meaning to those symbols. Then when the rider, the driver, or anyone looks those, then okay, now it is red, I need to stop. The yellow light, I need to slow down, be careful. And green means I have to go. So encoding is from the part of source. Meaning is attached to an object. When the receiver understands exactly those meanings, then it's called decoding. So decoding is done by a receiver, encoding is done by the source. So when there is a match, then the communication becomes effective or complete. Okay, so me point to my pira open to mare. The source me point pera a chep ya de be ro ani so yin ya. A wa so yin a sin short ro. A sin so yin to era ga di lekhana tong khu ga ne pi ro pi chin de a de be. Ero source ka me point ga ne pi chin de aya ga encoding lo khore. Ani so yin me ya do a wa so yin sin short a sin so yin to era ga period to pega pure chin the train saka go encoding to call period to pega. Dame come on the jaro. Me point yo ani you do ane kaya like it. O nga kaya yame. Era elonale ra go decoding to call. O awa to be was on a shin show around me to nale era go decoding to call. The car a saying so on a come on loyal to nale lare haka decoding to call. Ero Pure to pega nale pure chinaga encoding. Lekhane to pega nale haga decoding. Ero pure to aleve ani sing wa edi pego, come piare. Lekhane to pialeve ani sing on edi parent to tare swing. Edi communication edi set to Iranjonga, tea out there, set to Iranjong look for it. The Wawajala. What about this? Yeah. Lurio, Simpila. Okay. Very good. That's nice to hear. Okay, so that's how. Anna, Simpila. Yes, yeah. Solo. Okay, yes, continue further. Okay, the third point here. So sometimes there is a difficulty in decoding. Even if the source, the sender, packages the message well, but because of some difficulty, the receiver may not be able to understand as it is. That's why there is a difficulty to know. Therefore, sometimes we ask, did you understand? What did I say? So that means I'm trying to verify what I encoded. Is it the decoding is correct or not? Or is there a match or not? That's why sometimes there is a difficulty of understanding the message the way it was encoded. The catalyzer or Sia Timbira Wono, Sia Timbira ha encoding bo. Hello, Taberia, Sia Timbira ha dinale la, Damoinale Mulera. Sureha decoding by ma, the Kaja and Ale Mulena, Wono. Hello, Nale Mulena, they are Sia those solo chine, Dinale, la Namle Bula Suraleve, receive a pale at Kalija Miare. General Bjorn Agadilo. General Bjorn a command about Poela. There are two pega decoding for me, no? Arama two pair like Bjorn and Nale, so the decoding campaign as well. Tea out there, Saturday land down low, the no Coloya mere. Hello, Mobusoin, go Bjorn at the mule, Opega Nale at the museum. Hello, mule, Nale, trains the Galway marching or tea out there, Saturday land down low.
Let's for example, then you will be able to understand. For example, a child makes a mistake and the parent, father or mother, wants to correct the child. Then they explain what was the mistake and what should be done, what not should be done. Then the parent asks the child, did you understand what I said, what I did for you? So that the child will not repeat the mistake again. So that's why the parent will ask, did you understand what I said? So if the child says yes, then the child will not repeat the mistake. If says no, the child will repeat the mistake again. Or look at, for example, in a teacher. A teacher explains something, an idea or a concept. Then the teacher will ask the student, did you understand? Then some will say yes, some will say no. So if they say yes, that means they are able to decode as the teacher intended. If they know, that means they could not decode the message of the teacher. So either of them you can explain, please. Hello, sir. ကျွန်တော်ဘာသာပြန်ကြည့်မယ်နော် sir. line လေးအဆင်ပြေလို့ခဏဟုတ်အခုနောက်ပေါ့နော်ဒီ father ကနေဘာကိုပြောလဲဆိုလို့ရှိရင် child ပေါ့နော်ကလေးတစ်ယောက်ကသူကအမားတစ်ခုလုပ်မိတယ်အမားတစ်ခုလုပ်မိတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့မိဘသူ့ဆူတယ်ပေါ့နော်သူမိဘသူ့ဆူတယ်ဒီအမားကိုနောက်ထပ်တစ်ခါမလုပ်မိဘူးပေါ့နော်သူ့ကိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာကလေးကိုသူတို့ကမေးလိုက်တယ်နားလေလားဆိုကလေးကနားလေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအမားကိုနောက်ထပ်တစ်ခါမလုပ်တော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါမိဘသွန်သင်ဆုံးမလိုက်တဲ့စကား encoding ဖြစ်ပြီးတော့ENCODING encoding ဖြစ်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီကလေးကနားလေသဘောပေါက်လိုက်တာကြတော့ decoding ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးဖြစ်ပါတယ်တဲ့နောက်ပြီးကြလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီကလေးကနောက်ထပ်တစ်ခါအမားထပ်လုပ်မိရင်တော့ကလေးကနားမလဲတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ decoding ကိုသူနားမလဲဘူးပေါ့နော် decoding ကိုတလွဲဘာသာပြန်လိုက်တာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ student ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေကိုဆရာမတွေကမေးတဲ့အခါမှာဒီကျောင်းသားတွေနားလဲလားဆိုလို့ရှိရင်တချို့ကလေးတွေကတော့တချို့ကျောင်းသားတွေကတော့နားလည်လိုက်မယ်တချို့ကျောင်းသားတွေကကျတော့နားမလည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် decoding အလုပ်လုပ်တဲ့ဥစ္စာကွာခြားမှုကို father ပြောသွားတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော် Yes father continue Okay, if the message is not decoded correctly, then the sender, the source should repeat again so that it can be understood well. That's the otherwise it will create a confusion in the mind of the receiver. Okay အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်အကယ်လို့ decoding ကိုနားမလည်လို့ရှိရင်ဒီပြောလိုက်တဲ့အရာတစ်ခုကိုပို့ပြီးတော့ဟိုဟာဆက်တိုက်ပေါ့နော်ထက်ခါမျိုးပြန်ပြီးလုပ်နေရတာမျိုးရှိလိုက်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကြလို့ရှိရင်အကယ်လို့နားလည်လို့ရှိရင်တော့ထက်ခါပြန်ပြီးတော့ပြောစရာမလိုဘူးဆိုတာ father ပြောသွားမှာလား Thank you father Okay. So if you remember in the beginning on the first day of our class I said any communication is meant for creating understanding. So that's why if we know our target group well, then we will be able to achieve that understanding. So understanding of our audience, knowing them, who they are, is important or crucial. Okay. အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီမှာ communication တစ်ခုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ audience ကိုပေါ့နော် audience လို့ခေါ်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ကြားနာသူတွေကကိုအဲ့ဒီကြားနာသူတွေရှင်းလင်းရမယ်ပေါ့နော်ကြားနာသူမရှင်းလင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ communication လုပ်တဲ့နေရာမှာအခက်အခဲရှိလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဟုတ် If we know our audience target group well, so that we will able to package or design our message well. In our next class, maybe tomorrow or next time, we will also discuss how to design, how to package our message. But before that, if we know who are our audience, then we will able to create the message well or the way we wanted. Okay ဟိုပါပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ကြားနာသူ audience ကိုပေါ့နော်ကိုကကောင်းကောင်းသိတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကိုပေးချင်တဲ့သတင်းစကားပေါ့နော် message ကိုကောင်းကောင်းပြင်ဆင်နိုင်မယ် design ကောင်းကောင်းလုပ်နိုင်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေကကိုယ့်ရဲ့ဒီကြားနာသူ audience ပေါ့နော်ကြားနာသူတွေကိုကိုကကောင်းကောင်းသိရမှာတော့အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်ဟုတ် So if you know your audience who are, then you will also know what to say, what you are going to say to the audience and how to say it. You should say in
angry voice, or you should change your tone, your face, your gestures. That's why you should know who is listening, who is reading, who is receiving my message. So you will able to be also careful what I need to say and how I need to say. ကိုယ့်ရဲ့ audience ကိုပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့သတင်းစကားကိုကြားနာမဲ့သူကိုကတေချာသိလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ဟိုပေါ့နော်ဘာပြောမလဲဘယ်လိုမျိုးစားပြောမလဲဆိုတာကိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က design လုပ်လို့ရပါတယ်တဲ့ဟိုပုံစံလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ tone ပေါ့နော်အတန်အနေထားတွေရဲ့နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့ရဲ့ face ပေါ့နော်မျက်နှာအမူအရာတွေရဲ့နောက်ပြီးကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ gesture လို့ခေါ်တဲ့ဒီလိုမျိုးစားကိုယ်ဟန်အမူအရာတွေကိုပေါ့နော်ကိုဘယ်လိုမျိုးစားပြောမလဲဘယ်လိုဘာတွေကိုပြောမလဲဆိုတာတေချာလေးပြင်ဆင်လို့ရပါတယ်ပေါ့နော် Okay, so if we know how to communicate to the audience, we will also know how to make better decisions. For example, I'm a boss or authority in a company or an office. So if I know who are my employees, I will also make better decisions regarding about them, about policy, about office, about operation, about the service, so that it will be productive and good. So knowing our audience will also help us how to make better decisions. ကဲဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီကိုယ့်ရဲ့ audience ပေါ့နော်ကြားနာသူကိုကသိတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ကို decision လို့ခေါ်တဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုကောင်းကောင်းချနိုင်မယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ father ကဥပမာပေးသွားတာကကြတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်သူဥပမာပေးသွားတဲ့ဥစ္စာမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ boss တွေကိုပေါ့နော်ကိုကအကယ်တော့ကို boss ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းရှင် employer နဲ့စကားပြောရတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့အဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဟိုဟာကြားနာကိုယ့်ရဲ့စကားကိုလက်ခံမဲ့သူကကိုယ့်ရဲ့ထက်ရရှိဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုကဒီလိုမျိုးစားဟို policy တွေနောက်ပြီးကြလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ဟိုဟာပေါ့နော်သတ်မှတ်ချက်တွေစီကံနေတယ်ဘယ်လိုမျိုးစားပြောရမလဲဆိုတာကိုကောင်းကောင်းပြင်ဆင်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုလည်းကောင်းကောင်းချနိုင်မယ်ပေါ့နော် So I want to communicate successfully, efficiently. Therefore, I should know also my audience well. Pardon, please. What I said means I want to communicate well. Therefore, I need to also know the audience well. So it's equally important. I know how to communicate, what to communicate. I also know my audience well. So all three factors are important. What to say, how to say, and who are my audience. Those three aspects are equally important. အခုနလိုမျိုးစားပြောတာပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီရဲ့ကိုယ် communication လို့ခေါ်တဲ့ဆက်သွယ်ပြောဆိုခြင်းတစ်ခုကိုပေါ့နော်ကိုကောင်းကောင်းဖြစ်စေချင်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ audience ကိုလည်းကောင်းကောင်းသိရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမှာကြာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘာတွေကိုပြောရမလဲဘယ်လိုမျိုးစားပြောရမလဲဆိုတာတွေကိုဒါမျိုးတွေကိုလုပ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော် Yes father. Okay, so how will we craft our message effectively? How to design our message? We can craft our message design well if we know our targets or audience, their wants, their needs, their value system, their hopes, their expectation, their struggles, their pains, demographics, where they live, what kind of people they are, their psychographics, how they think, how they behave, what is their belief system, their values, their attitudes, and many others. So this is how we need to understand people's different aspects. ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီကိုယ့်ရဲ့ audience ကကြတော့ဘယ်လိုမျိုးစားဟိုပုံစံမျိုးလဲပေါ့နော်ခြားနာတဲ့ပုံစံမျိုးရှိတာကိုပြောသွားတယ်ပေါ့နော်သူတို့တွေကကြတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီသတင်းစကား message ကနေပြီးတော့ဘာတွေကိုမျှော်လင့်နေလဲပြီးလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးစားတွေဟိုပါပေါ့နော်သူတို့အတွက်အခက်အခဲတွေရှိနေလဲနောက်ပြီးကြလို့ရှိရင်ဒီသတင်းစကားတွေကနေပြီးတော့သူတို့ရဲ့တန်ဖိုးထားမှုတွေသူတို့ရဲ့ဒီလိုမျိုးစားသူတို့ရဲ့ခံယူချက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လိုမျိုးစားရှိလဲပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနဒီသူတို့ရဲ့ value တွေပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ attitude တွေ value တွေသူတို့ရဲ့တန်ဖိုးထားမှုတွေသူတို့ရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားတွေကဒီကိုပေးလိုက်တဲ့သတင်းစကားပေါ်မှာဘယ်လိုမျိုးစားရှိလဲဆိုတာကိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီကြားနာသူပေါ့နော် audience ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကြားနာသူကကြတော့အဲ့ဒါမှာကျွန်တော်တို့သိထားရမှာအရေးကြီးတယ်လို့ပြောတော့ပါတယ် thank you ကိုစောအဲ့ဒီခုနဟိုပါလေဒီသူ့ဟာတခုချင်းဟိုနည်းနည်းဗမာလိုပြောပြလို့ရမလားအဲ့ခေါင်းစဉ်ဘယ်ဥစ္စာတခုချင်းလည်းမသိဘူးကြာအခုလေဒီမှာလေသူဟိုပြောတာမလားဘိုင်း
no more about dance လို့ပြီးတော့အဲ့မှာဗာလဲဘယ်လိုလဲတရားone ဘာလို့ချင်တာလဲဘာမျှော်လင့်တာလဲနိကဘာလို့ဘယ်လိုခက်ခဲလဲအဲ့ဒါမျိုးတစ်ခုချင်းပြောပြပါလားလို့ အဲ့ဒါကြောင့်လေခုနသူပြောသူတစ်ခုချင်းစီတော့ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ခုန father ပြောသွားတဲ့အထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ message တစ်ခုကိုပေါ့နော်ဒီလောက်တော့မဲ့အခါတိတိရောက်သတင်းပေးရတော့မဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ကြားနာသူတွေကဘာလိုချင်လဲပေါ့နော်ဘာလိုအပ်နေလဲဘယ်လိုမျှော်လင့်ထားတာလဲပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့တန်ဖိုးတွေကဘာတွေလဲနောက်ပြီးကြသူကဘယ်ဥစ္စာတွေကိုရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ပြီးတော့သူ့ရဲ့ခက်ခဲတဲ့ဘယ်လိုရှိလဲပေါ့နော်ဥပမာကြလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးစားကချင်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကချင်တွေကိုပြောတဲ့စကားတွေရှိသလိုသူတို့ရဲ့ခံယူချက်တွေသူတို့ရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားတွေလည်းရှိတာပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ယုံကြည်ချက်ကိုကြော်လွန်ပြီးတော့belief ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ယုံကြည်ချက်ကိုကြော်လွန်ပြီးတဲ့စကားမျိုးမဟုတ်ရလားပိုင်းခြားမယ်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့တန်ဖိုးထားမှုတွေကလည်းဘာတွေလဲသူတို့ရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားဘယ်လိုရှိလဲပေါ့နော်ကိုပေးလိုက်တဲ့ message ကိုပေးလိုက်တဲ့သတင်းစကားကိုသူတို့ကိုပေးလိုက်တဲ့သတင်းစကားသူတို့အတွက်ဒီလိုမျိုးစားသူတို့ရဲ့ခုနဆရာပြောတဲ့တစ်ချက်ချင်းစီလိုက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေနဲ့ကိုက်ညီမှုရောရှိလားဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ဒီ crap ဒီ sense ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပြောတာပါဆရာဟုတ်ကျေးဇူးပါဆရာ Yes father continue Okay, let's take an example. Suppose there is a prison jail and there is a person who has not eaten for a long time. He's not given food in the jail. He's locked in the room, and near to his gate there is a key and there is a bread. So sometimes because he's hungry, he will look for the bread first. That is immediate need because he's feeling hungry. Even if there is a key, so if he gets the key, he can open and he can get out from the jail. But normally speaking, he will look for the bread first. So he will take the bread first, probably eat, then he can look for the key instead of the other way around, because that is the immediate need. That's one example. Another example time. Look at during the election times, many politicians address people. So same politician in the same village can speak something different, and the same speaker will another place he will speak different because they know what they to speak to whom, what are their needs. Like in this village, they'll speak, oh, if you are elected, we will give you free education, free healthcare, food, free ration like rice or vegetables, whatever, or we want to build roads, or we will build hospitals, we will build schools. In the other village, the same speaker will go and he will speak something else different, or different politician will speak different to people because they know what they want to promise during election time, because they want to analyze what are the people's needs and hopes and struggles and expectations. ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုရောပြောသွားတာအထက်မှာပေါ့နော်ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ပထမဥပမာတစ်ခုကကြာပေါ့နော်အချုပ်ခန်းထဲမှာရောက်နေတဲ့သူတယောက်ပေါ့နော် jail ထဲမှာရောက်နေတဲ့သူတယောက်ကကြတော့သူကကြတော့ breakfast စားချင်တယ်ပေါ့နော်သူ breakfast မနက်စာကိုသူမျောလင့်နေတယ်မနက်စာကိုသူမျောလင့်နေတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကတော့အချုပ်ထဲရောက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်တော့ထွက်စားလို့မရဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူအဲ့နီးနားမှာတော့တစ်ခုကိုရှိနေတာပေါ့နော်တော့တစ်ခုရှိနေတာဒါပေမဲ့သူအဲ့တော့ကိုယူပြီးလို့ရှိရင်တကားဖွင့်ပြီးတော့သူအပြင်ထွက်စားလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူကအဲ့တော့ဟိုအဓိကမထားဘဲနဲ့ပေါ့နော်သူကအဲ့ဒီသူရဲ့လိုအပ်ချက်ဖြစ်တဲ့ဒီမနက်စာကိုပဲသူမျောလင့်နေတဲ့ပုံစံမျိုးအတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် politician တို့ခေါ်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့နိုင်ငံရေးသမားတစ်ယောက်ကပေါ့နော်သူကကြတော့သူရဲ့သူတွားပြီးတော့စီယုံရေးဆင်းရမယ်သူရဲ့ကြားနာသူတွေကိုသူကောင်းကောင်းသိတယ်ပေါ့နော်သူတို့တွေဘာလိုအပ်လဲသူတို့တွေကိုစီယုံစောက်ပေးရမလားဒါမှမဟုတ် hospital ကျောင်းနေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုစောက်ပေးရမလားဆိုတာကိုသူကကြတော့ကောင်းကောင်းသိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကြလို့ရှိရင်သူရဲ့ဒီကြားနာသူပေါ့နော်သူရဲ့စီယုံရေးဆင်းတဲ့အခါမှာလာရောက်ကြားနာသူတွေကိုပေါ့နော်သူကဘယ်လိုကတိကောင်းကောင်းပေးလိုက်မလဲဆိုတာပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီနိုင်ငံရေးသမားတယောက်ကကောင်းကောင်းသိတယ်ပေါ့နော် Yes လိုအပ်ချက်တွေသိရမှာပေါ့အဲ့လိုလား Yes ဟုတ်ကဲ့တုံးတာမှုတွေလိုအပ်ချက်တွေကိုနားလည်နေရမှာပေါ့ဟုတ်တယ်သူတို့ရဲ့လိုအပ်ချက်တွေသူတို့ရဲ့ဗာမျောလင့်နေတဲ့အရာတွေပေါ့နော်နားလည်ရမှာဖြစ်တယ် Okay, so those examples explain the idea called audience analysis. Audience analysis means knowing your people whom you are communicating. Let's, for example,
there was a student in a school, a girl in a high school, would not go to school on time. So the teacher noticed why this particular student comes very late every day. Then the student said, probably the teacher will visit all the houses of the students one by one. So the teacher made an effort to visit the houses of the students. Then it came to know that the teacher saw this particular girl who was always late because they did not have any means of communication, no cycle, no, there is no bus. So the student has to walk from the house to the school about 3 kilometers. Therefore, she is late. The other reason for late is because they don't have bathroom. So she has to go somewhere else to take bath. So it takes time. So then the teacher decided to build a house where they can have a bathroom. Then afterwards, the teacher also got some funds from generous friends who gave her a cycle so that the student can go to the school on time. She can ride the bicycle, then she has a better house with bathroom. So that's how visiting the student's house, the teacher came to know about the students' conditions. So that is called audience analysis, or knowing our audience or people with whom I communicate. ဒီမှာကိုတော့ပြောသွားတာကြတော့ပေါ့နော် audience analysis လို့ခေါ်တဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ကြားနာသူတွေကိုဝေဖန်ပိုင်းခြားခြင်းပေါ့နော်ဝေဖန်ပိုင်းခြားခြင်းဆိုတာတော့ဘယ်လိုမျိုးစားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာအနေနဲ့သူဥပမာတစ်ခုပေးထားတာကကြတော့ဒီကျောင်းတစ်ကျောင်းမှာပေါ့နော်ကျောင်းတစ်ကျောင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျောင်းသူတူဦးတော်၎င်းပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေကျောင်းသူတွေတော်တော်လေးနောက်ကျကြတယ်ပေါ့နော်နောက်ကျကြတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာကြောင့်နောက်ကျတာလဲကျောင်းကိုအချိန်မှန်ဘာလို့မလာနိုင်တာလဲဆိုတာတွေကိုသူဒီဆရာမသိချင်တယ်ပေါ့နော်ဒီဆရာမသိချင်တဲ့အခါမှာကျတော့အဲ့ဒီကျောင်းသားကျောင်းသူတွေရဲ့အိမ်တွေကိုပေါ့နော်သူကလိုက်လဲတယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေအိမ်တွေကိုလဲသွားတဲ့အခါမှာဆိုတော့သူကဘာကိုတွေ့ရှိသွားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီအိမ်တွေမှာတချို့အိမ်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အိတ်ခမ်းမရှိတာတွေနောက်ပြီးလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးစား bus တို့ bus car တို့နောက်ပြီးကြလို့ရှိရင် cycle ပေါ့နော် motor bike တွေမရှိတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုပါပေါ့နော်တော်တော်လေးကျောင်းလာနောက်ကျခြင်းဖြစ်တာကိုသူကသုံးသပ်မိသွားတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးစားသုံးသပ်မိတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင် general funds လို့ခေါ်တဲ့ဒီလိုမျိုးစားအထွေထွေရန်ပုံငွေကနေပြီးတော့သူကဟိုအလူခံပြီးတော့ရရှိပြီးတော့ဒီလိုမျိုးစားအိတ်ခမ်းတွေကိုစောက်ပေးတဲ့ cycle တွေကိုဝယ်ပေးတဲ့အခါမှာကျတော့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေကအကျောင်းကိုအချိန်မှန်ပြန်လာနိုင်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာလို့ဆိုလို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ audience analysis လို့ခေါ်တဲ့ audience ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ကြားနာသူတွေကိုယ့်ရဲ့ဒီ audience ပေါ့နော်ပရိသတ်ကြားနာသူတွေကိုတေချာဝေဖန်ပိုင်းခြားနိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော် Or you look at when a company creates a new product, people do not buy immediately or they don't have money to buy it. That means the company should make a study why people are not buying this product, because either it is very expensive, people who are potential customers, they do not have job, they don't have money. So it can be possible. For example, one particular product is so expensive, like in a country, onions are very expensive now, 600 per kilo. So many are not eating onion because it's so expensive. Rice is 45, meat is 200 or 300, but onion is 600. So many are not buying because it's so expensive. So people who provide those kind of products, they should know why this product is doing well, why it's not doing well. That's why they do audience research or audience analysis. Who are buying our product and how they can increase their sales. Or you give instructions, policies to your employees. Some employees are following, some are not following. Why? Then you will have to know what is the condition that helps them to follow or not to follow. That's why it is important. If you know them, then you will design your content or message carefully.
ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီဟိုဟာပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ message တစ်ခုကိုလူတွေကကိုယ့်ရဲ့သတင်းစကားတစ်ခုကိုလူတွေကတတိပြုလာနိုင်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကိုတော့ပါဥပမာပေးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ company တစ်ခုမှာပေါ့နော် company တစ်ခုမှာသူကကြတော့ဒီ product လို့ခေါ်တဲ့ထုတ်ကုန်တစ်ခုကိုသူထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာကြလို့ရှိရင်လူတွေကအယောင်သူရောင်းတာကိုလူတွေကဝယ်တာနဲတယ်ပေါ့အဲ့ဒီအခါမှာကြလို့ရှိရင်သူကဘာကိုသိချင်တာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဘာကြောင့်လူတွေသူ့ရဲ့ဒီထုတ်ကုန် product ကိုဝယ်တာနဲရခြင်းလဲဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာသူကတော့စပြီးတော့စဉ်းစားလိုက်တယ်ပေါ့နော်စပြီးစဉ်းစားလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလူတွေအလုပ်မရှိလို့လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လူတွေအလုပ်ကိုင်းနေပါပြီးတော့ဝင်မရှိလို့လားနော်ဝင်မရှိလို့လားဆိုတဲ့အခါမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီအခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လူတွေကအယောင်သူ့ရဲ့ပစ္စည်းဝယ်တာနဲပါရခြင်းမျိုးဖြစ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ employee တွေကလည်းသူ့ရဲ့အလုပ်သမားတွေကပေါ့နော်အလုပ်သမားတွေကလည်းသူပြောထားတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့လိုက်နာဆောင်ရွက်သူပြောထားတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့လိုက်နာဆောင်ရွက်မှုလည်းရှိရလားပေါ့နော်နောက်ပြီးကြလို့ရှိရင်သူကဒီလိုမျိုးစားပစ္စည်းတစ်ခုဥပမာ600ပေါ့နော်600တန်တဲ့600တန်တာဈေးကြီး600ဖြစ်တဲ့ဈေးကြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူက200 300နဲ့ရောင်းတော့သူ့ရဲ့အလုပ်သမားတွေကတောက်တကယ်ရောလိုက်နာပြီးတော့အဲ့ဒီဈေးနဲ့ရောင်းရလားဆိုတာမျိုးသူကလေ့လာမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော် Let's further continue So it's like you have to learn how to read people's mind. Like if you are a boss, if you are a professional, sometimes everything cannot be told to you. Sometimes you have to observe. So a communicator develops a keen observation of people that he communicates. Like for example, go back to the example of a teacher. Teacher observes students in the class so well, especially when there is a face-to-face, unlike in the through technology that we are doing today. So the teacher knows their name, their background, who is student very bright, very clean in behavior, does the homework well. That's why they try to teach such a way so that everybody can understand. So in short, a communicator should observe target well, carefully, not with a critical mind, but more for understanding them. အခုနပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာပေါ့ဆရာကိုတော့ဘာဥပမာပေးထားလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကိုက boss တယောက်တော်၎င်းပေါ့နော်တထေးတူတော်၎င်းကိုကခေါင်းဆောင်တယောက်ဖြစ်လို့ရှိရင်ကိုရဲ့ဟိုဟာပေါ့နော်အလုပ်သမားတွေကိုရဲ့မှာအလုပ်လာလုပ်တဲ့သူတွေရဲ့မျက်နှာမှာအပြုံးဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာကိုကနားလည်ရမယ်ပေါ့နော်ဒါကိုရဲ့နားလည်အောင်ကိုကလည်း observe ဒီလိုမျိုးလစ်လာတတ်ရမယ်ပေါ့နော်ကိုရဲ့အလုပ်သမားတွေပျော်ရွှင်မှုရှိရလားပျော်ရွှင်မှုမရှိဘူးလားဆိုတာလေ့လာတတ်ရမယ်နောက်ပြီးကြတော့ဥပမာဟိုအရင်တော့ဥပမာတစ်ခုပြန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျောင်းဆရာမပေါ့နော်တော်တော်လေးသူ့ရဲ့တပည့်တွေရဲ့မျက်နှာပေါ့နော် face to face သူမျက်နှာကိုသူကကျောင်းသူ့ရဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေရဲ့မျက်နှာကိုသူလေ့လာနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ပေါ့နော်သူရဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေမှာဘာလို့မအခက်အခဲတွေရှိနေရလဲမပျော်ရွှင်မှုတွေရှိနေတာလဲကိုသူကသိတယ်ပေါ့နော်သိတဲ့အခါမှာကြားလို့ရှိရင်သူကဒီသူ့ရဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေနဲ့ communicate ပေါ့နော်ဒီဆက်သွယ်ပြုလုပ်ဆောင်ရတဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့ကောင်းတာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် Thank you Father continue In the case of people who do business, they have research companies. Like when they sell products, they try to employ people or companies to do research. So they go to face and ask people, why are you buying this product? What is the usefulness? Are you happy with the color? Are you happy with the delivery? Are you happy with the price? What are the difficulties the product that you are buying? So that's how they do research. It's called audience research. They really try to find what people want, what people do not want, what is sold well, what is not sold well. That's why audience analysis is being done by research companies. So for that, they need to spend money. They have to employ people. Like for example, there's a new iPhone is launched. So they will say, okay, one country is buying, people are buying, another country they're not buying. So that's why they do research. So that's part of audience analysis. ဒီလိုမျိုးစားပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ဟိုဟာcompany တစ်ခုอ่ะပေါ့နော် company ကတစ်ခုอ่ะဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့အရထုတ်ကုန်တွေပေါ့နော်သူ့ရဲ့ထုတ်ကုန်တွေဘယ်လိုရောင်းရလဲဘယ်တစ်ခုကတော့မရောင်းရဘူးလဲဆိုတာမျိုးပေါ့နော်သူတည်တနာ research လုပ်ဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ပေါ့နော် research လုပ်ဖို့ရန်လိုအပ်တဲ့အခါမှာလည်းဒီလိုသူတည်တနာလုပ်တဲ့အခါမှာလည်းပေါ့နော်ဝန်ထမ်းတွေကိုခန့်အပ်ရမယ်အဲ့ဒီဝန်ထမ်းတွေကိုခန့်အပ်တဲ့အခါမှာကြားလို့ရှိရင်ဒီသူတို့ရဲ့ရောင်းလိုက်တဲ့ထုတ်ကုန်တွေကပစ္စည်းတွေကပေါ့နော်
ဒီလိုမျိုးသားဝယ်တဲ့သူရဲ့ကာလာစိတ်ကြိုက်ကာလာရောဟုတ်ရဲ့လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်ဝယ်တဲ့သူရဲ့ဟိုဟာ delivery ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ပို့ဆောင်မှုပုံစံတွေနဲ့ရောကိုက်ညီရဲ့လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်သူတို့ရဲ့ဝယ်သူတွေကဘယ်လိုမျိုးသားပြုမြင်သုံးသပ်လဲဆိုတာပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကလောက်သူတည်တနာလှုပ်ဆောင်တင်ပါတယ်ပေါ့နော်ကုမ္ပဏီတစ်ခုအနေနဲ့တော့သူတည်တနာလှုပ်ဆောင်မှုအတွက်ဒီလိုမျိုးသားအဲ့ဒီလှုပ်ဖို့ကလည်းဝန်ထမ်းတွေကိုခန့်အပ်ရမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အလုပ်သမားဝန်ထမ်းတွေကိုခန့်အပ်ရမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာပဲကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ audience analysis လို့ခေါ်တဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဟိုကြားနာသူပရိသတ်တွေပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ပရိသတ်ကြားနာသူတွေကိုဝေဖန်သုံးသပ်နိုင်ဖို့အရင်ရေးကြည့်တာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် Yes, Father, continue. Okay, the next term is demographics. Demographics is a study of population, means it is people are being studied, especially about their age, their employment, the houses they have, the schools around, the place where they, what kind of place, is there school, is there a hospital, what are the struggles and all. That's why they make audience profiles, like census, like every country does census, study of this every 5 years or 10 years, because that will help them who are our people, what they want to do, what they have, what they do not have. So that's why they try to study demographics of people all over the world. Every country does the census. So census is an example of demographics, study of population. The word demographics means Greek word that comes from demos, means people, graphs means measurement of people or knowing people. Okay, ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် demographics အကြောင်းရှင်းသွားတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီ demographics ဆိုတဲ့အရာကကြတော့ population လို့ခေါ်တဲ့လူဦးရေပေါ့နော်လေ့လာခြင်းမျိုးဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဒီမှာတစ်ကြောင်းချင်းစီပြောသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီစကားလုံးက Greek စကားလုံးကနေလာတာပေါ့နော် demon ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့ people ဖြစ်ပြီးတော့ grapho လို့ခေါ်တာကြတော့ measurement ပေါ့နော်တိုင်းတာခြင်းဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကိုတော့ဘာဥပမာပေးသွားလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံတိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တကောင်စီရင်တွေကောက်တာတွေရှိတယ်ပေါ့နော်တကောင်စီရင်တွေကောက်တဲ့နေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ဟိုနိုင်ငံသားဘယ်လိုမျိုးစားလူမျိုးလဲဘယ်လိုမျိုးစားပုံစံရှိလဲအဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ကနားလည်အောင်လုပ်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လေကိုကဒီတကောင်စီရင်တွေကောက်ခြင်းအပြင်ဒီလိုမျိုးစားအရာတွေကိုဒီလိုဟိုပါပေါ့နော် demographic တွေကိုလေ့လာခြင်းအပြင်သူတို့ရဲ့အိမ်တွေပဲနှလုံးရှိတယ်သူတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာအကြောင်းပဲနှလုံးရှိလဲနောက်ပြီးကြလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့နီးနားမှာစေယုံပဲနှလုံးရှိတာတွေကိုကျွန်တော်တို့သိရမယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့ demographic ဆိုတာကကြတော့ဒီလူဦးရေတွေပေါ့နော်လူဦးရေတွေကိုလေ့လာခြင်းမျိုးဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပါ Let's examine another example that I did. So when I was told to teach this subject, I wanted to know how many students. So St. Joseph told me, okay, there will be 12 or 15 students. Then I asked, all of them are from one country? He said, no, there are some countries from abroad. Are they based in your country or elsewhere? They said, no, some of them are based, some are not based. And how many male, how many female? I was told. So there are 50-50%. Some are married, some are not married. Some are working in the government, some are working in public sector. Some are older, some are younger. So what I trying to do? I was trying to know who are my students so that I will able to communicate them well, because they are married, they are not married, they are from one country, there are too many other countries, they are government employees, they are also private employees, they are some of them are older, some are younger. So I was trying to know who are my audience. ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကိုရောဘာဥပမာပေးထားလဲဆိုလို့ရှိရင်သူဒီ course ကိုပေါ့နော်ဒီအခုတန်းကိုသူမသင်ခင်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူဆရာဂျိုးဆက်ဝင်းလိုက်ဦးနဲ့သူဟိုမေးမြန်းခြင်းတွေသူလုပ်တယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ចောင်းသားရဲ့အခြေအနေတွေကိုသိရဖို့အတွက်ပေါ့နော်ဒီចောင်းသားရဲ့အမျိုးအစားပေါ့နော်ចောင်းသားရဲ့အမျိုးအစားမှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့တွေကတနိုင်ငံတည်းမှာနေတာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းတခြားပြည်ပမှာရောက်နေတာတွေလည်းရှိလားဒီပါအကြောင်းသားတွေလည်းပါလားအဲ့လိုမျိုးစားရဲ့ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့တွေကဒီဟိုပါပေါ့ဘယ်လိုပြောရမလဲအသက်ငယ်တာလားအသက်ကြီးတာလားနောက်ပြီးကြလို့ရှိရင်သူတို့တွေကလက်ထပ်ပြီးသားလားလက်မထပ်ရသေးဘူးလားဒီပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုသူအရင်ဆုံးမေးမြန်းပြီးတော့သူ့ရဲ့အကြောင်းသားတွေရဲ့အခြေအနေကိုသိရှိအောင်သူလေ့လာခဲ့ပါတယ်တဲ့ Okay. Yes, Father, continue. Okay, so there is another term called